Sveitarstjórnarráðherra telur að jarðasöfnun auðmanna á Íslandi sé fullkomlega óeðlileg. Varðveita verði jarðir á Íslandi í eigu þeirra sem hér búa. Flokkur Volodymyrs Zelenskís, forseta Úkraínu og fyrrverandi grínista, fær flest atkvæði í þingkosningunum þær í dag samkvæmt útgönguspám. Þetta er fyrsta sinn sem flokkurinn býður fram til þings. Breska olíuskipið Stena Impero er enn við bryggju í Íran og óvíst hvenær það verður leyst úr haldi. Stjórnvöld í Íran og Bretlandi virðast ekki þokast nær samkomulagi. Það er brot á starfsreglum Strætó að neita að hjálpa fólki í hjólastól borð í vagnana. Maður sem var neitað aðstoð segir að það hafi verið lítilsvirðandi að vera skilin eftir. Bandarískur sjávarlíffræðingur kortleggur ferðin hnúfubaka og hrefna Faxaflóa með gögnum úr Títankubbi sem festur á hvalina með skoti úr loftbyssu. Sömu hvalirnir synda aftur í flóan ár eftir ár. Gott kvöld. Samgöngu og sveitarstjórnarráðherra segir að varðveita verði jarðir á Íslandi í eigu þeirra sem búa hér á landi. Boðuð lagasetning jarðakaup útlendinga í haust á að byggja á fyrirmyndum í Noregi og Danmörku. Erlendir auðmenn hafa undanfarin misseri safnað íslenskum landareignum og jafnvel eignast meiri hluta veiðiréttar í heilu laxveiðiánum. Nú svo komið að eigendur nærliggjandi jarða eru uggandi yfir þróuninni og stjórnvöld vilja grípa í taumana. Ég hef verið á þeirri skoðun að þetta sé fullkomlega óeðlilegt og það sé jafnvel líka óeðlilegt að það sé kaup innlendra aðila sem safna jörðum. En heilt yfir, ef við horfum 50-100 ár fram í tíman, þá er landið jafnmikil auðlind eins og hafið og annað sem að hér er og við verðum að varðveita það í eigu okkar sem búum á þessu landi. Til þess að koma í veg fyrir jarðasöfnun fárra hafa starfshópar unnið að tillögum til lagasetningar sem Alþingi tekur líklega fyrir í haust. Fyrirmyndir nýrra laga hafi verið sóttar til Noregs og Danmerkur. Sigurður Ingi bendir á að svipaðar leiðir hafi verið bornar upp áður en ekki hlotið hljómgrunn. En ég tel að núna í núverandi ríkisstjórn sé hljómgrunnur fyrir því að skoða þessar leiðir betur og það er það sem við erum að vinna og vonandi endar með frumvarpum í haust. Hvað felst í þessum leiðum? Þessar fyrirmyndir byggjast fyrst og fremst á því að þú ert að horfa á landnotkun. Það sé ekki hægt að safna jörðum til þess eins að eiga þær, þú verður að nýta þær. Þess vegna tengist þetta ekki bara jarðalögum eða ábúðalögum eða þá bara reglugerðum kaup útlendinga á landi á Íslandi. Heldur þessu og jafnvel fleiri hlutum eins og skipulagslögum og fleiri þáttum sem við þurfum að skoða. Og þess vegna kannski hefur þetta ekki gengið eftir nægilega vel þó margir hafi verið á þessari skoðun á síðustu árum. Og þess vegna setti þessi ríkisstjórn þetta í svona samstarf þar sem forsætisráðherra stýrir til þess að leiða öll ráðuneyti að sömu lausn. Samkvæmt útgönguspám fær flokkur forseta Úkraínu og fyrrverandi grínista Volodymyrs Zelenskís flest atkvæði í þingkosningunum í dag. Þetta í fyrsta sinn sem flokkurinn býður fram til þings og samkvæmt fyrstu útgönguspám sem birtar voru í kvöld fær hann 44% atkvæða. Næst flest atkvæði, 11,5%, fær flokkur sem hliðhollur stjórnvöldum í Rússlandi. Flokkur Zelenskís heitir Þjónn fólksins, eftir vinsælum gamanþætti, þar sem hann lék forseta landsins. Zelenskís segir að flokkurinn ætli að leggja höfuðáherslu á að draga úr spillingu og binda enda á átök í austurhluta landsins. Þar hafa aðskilnaðar sinnar, sem njóta stuðnings og Rússa, hertekið stór landsvæði frá árinu 2014. En er óljóst hvenar breska olíuskipið Stena Impero verður leyst úr haldi íranska hersins. Stjórnvöld í Íran segjast vinna að rannsókn á skipinu og hafa fært 23 skipverja þess til yfirheyrslu. Stena Impero liggur enn við bryggju í írönsku borginni Bandar Abbas. Yfirvöld í Teheran saka skipið brot á alþjóðalögum. Bresk stjórnvöld vísa því alfarið á bug. It is absolutely clear. I spoke to our maritime commander out in the region today, early this morning. It is very clear that that ship was in Omani waters. This is an illegal and hostile act. Í dag voru birtar hljóðupptökur af talstöðasamskiptum Írana og Breta áður en skipið var hertekið. If you obey, you will be safe. Alter your course
2, 3, 6, 0 degrees immediately, over. You must not impair, impede, obstruct, or hamper the passage of the MV Stena Imperio. Please confirm that you are not intending to violate international law by unlawfully attempting to board the MV Stena. Te caro, shared port. Skömmu síðar sigu hermenn niður úr þyrlum og tóku yfir skipið. Stjórnvöld ríkjanna virðast ekki þokast nær samkomulagi. Utanríkisráðherra Írans gaf í skyn á Twitter í dag að John Bolton, þjóðaröryggisráðgjafi Donalds Trump Bandaríkjaforseta, væri á bak við þetta allt saman. Fyrst honum hefði mistekist að fá Trump til að hefja stríð, hefði hann snúið sér að Bretum. Utanríkisráðherra Breta ítrekkaði mikilvægi þess að tryggja öryggi við Hormúsund. This is about the safety and security of British and international shipping in one of the most important seaways in the world. And that is why we are calling on Iran to reverse this illegal act. We're looking for ways to de-escalate the situation, but we're also very clear that we will do what it takes to ensure the safety and security of British and international shipping. Tvær flugvélar, sömu tegundar og vél sem fórst í Svíþjóð fyrir viku, hafa verið kyrrsettar hér á landi. Níu fórust í slysinu, en talið að annar vængur vélarinnar hafi brotnað af. Evrópsk flugmála yfirvöld hafa kyrrsett allar vélar af tegundinni GA8R1 á meðan tildrög slysins eru rannsökuð. Þær hafa líka verið kyrrsettar í Ástralíu og á Nýja-Sjálandi. Vélarnar tvær sem eru hér á landi eru í eigu flugfélagsins Circle Air sem gerir út frá Akureyri og Reykjavík. Óeirðalögregla beitti táragasi og skaut gúmmíkúlum að mótmælendum í Hong Kong í dag. Þúsundir mættu til mótmæla í borginni 7. helgina í röð. Mótmælin hafa mestu farið friðsamlega fram þótt komið hafi til átaka við lögreglu. Í dag mætti óeirðalögregla vopnuð kylfum og spjöldum og beitti táragasi og gúmmíkúlum eftir að mótmælendur hunsuðu tilmæli lögreglu um að stöðva göngu sína. Þetta er 7. vikan í röð sem fjölmenn mótmæli í borginni. Skipuleggjendur segja rúmlega 400.000 hafi mætt í dag en aðrir tala 20.000. Mótmælin snerust upphaflega umdeilt lagafrumvarp sem heimilaði framsal fólks frá sjálfstjórnarhéraðinu til kínverskra yfirvalda á meginlandinu. Frumvarpið var dregið til baka en það virðist ekki hafa dugað því áfram mæta þúsundir og krefjast nú almennra lýðræðisumbóta í Hong Kong og kalla eftir rannsókn á meintu ofbeldi lögreglu á mótmælendum síðustu vikur. Mikill eldur gaus upp í bakhúsi við íbúðarhús við Tangagötu á Ísafirði 6:00 í kvöld. Allt tiltækt slökkvilið var kallað út auk lögreglu og sjúkraliðs. Húsið var mannlaust en samkvæmt upplýsingum lögreglu stafaði mikil hætta af eldinum. Húsið er timburhús og liggur samhliða öðru íbúðarhúsi. Slökkviliði gekk greiðlega ná tökum á eldinum og nú verið að reykræsta. Manni í hjólastól sem neitað var aðgang að strætó vegna þess að hann var einsamall segir að það hafi verið lítilsvirðandi og niðurbrjótandi. Það brot á starfsreglum strætó að neita honum aðstoð. Magnús Jóel Jónsson sagði á Facebook frá atviki sem henti hann þegar hann beið eftir strætóskammt frá heimili sínu. Magnús sem í hjólastól ætlaði í bakarí með strætó. Hann hefur margoft tekið strætó einsamallinn í þetta sinn neitaði vagnstjórinn að hjálpa honum með rampinn fyrir hjólastólinn. Vagnstjórinn sagði að Magnús þyrfti að hafa með sér aðstoðamann til að sjá það. Það var ekki hans hlutverk. Ég segi honum að ég eigi jafnan rétt og hver annar. Að nýta mér almenningssamgöngur og hann lokar hurðinni og keyrir í burtu. Vagnstjórar séu í flestum tilfellum til fyrirmyndar, en þessi reynsla hafi verið lítilsvirðandi og niðurbrjótandi. Ég allavega var svona reiður, pirraður og fannst mér mjög misboðið. Ég er ekki sá maður sem allt. Það var kvarta og kveina, en þarna var mér algjörlega misboðið. Upplýsingafulltrúi Strætó segir miður að þetta hafi gerst. Í fyrsta lagi því að þetta er brot á starfsreglum, vagnstjórar eiga að hoppa til og aðstoða hérna, farþega sem í hjólastól að komast borð í bílnum. Og svo í öðru lagi þá erum við þjónustufyrirtæki og við fylgjum ákveðnum gildum og við veljum að vagnstjórar og starfsfólk Strætó sé kurteist og hjálpsamt. Og sé aðstoða. Vita sé hver vagnstjórinn og gripið verið til ráðstafana vegna málsins. Byrja á því að rannsaka máli aðeins betur. Við ætlum að tala við vagnstjórann. Svo þarf bara að skerpa á þessu verklagi það hvaða reglur eru í gildi og hvaða vinnulag eru í gildi til að taka við fólki í hjólastól.
það er bara fjöldin allur af fólki í misjöfnu ásigkomulagi í samfélaginu og við þurfum að vera opin fyrir að leyfa því að taka þátt. Minnst 6 hafa látist af völdum hitabylgju sem gengur yfir stóran hluta Bandaríkjanna. Á sama tíma hafa 100 slökkviliðsmanna í Portugal barist við skógarelda. Nokkrir slösuðust í eldunum, þar af einn alvarlega. Bandaríska veðurstofan gaf út viðvörun sem var í gildi alla helgina vegna hitabylgjunar sem gekk yfir austurströnd og miðvesturríki landsins. Borgarstjórinn í New York lýsti yfir neyðarástandi vegna hitann sem komst hátt í 40 stig. Bæði menn og dýr leituðu leiða til þess að kæla sig í kæfandi hitanum. Víða var brugðið á þar áð að kom upp sérstökum kælustöðum, þar sem fólk gat jafnvel dýft sér ofan í pott fullan af köldu vatni. Í Portugal hafa 100 slökkviliðsmanna barist við skógarelda. Eldarnir kviknuðu síðdegis í gær og breiddust hratt út. Sterkir vindar gerðu að verkum að erfitt reyndist að ná tökum á þeim. Þyrlur og flugvélar voru notaðar við slökkvistarf og portugalski herinn var sendur til aðstoðar. Fjöldi fólks hefur þurft að flýja eldana. Foram feitas evacuações da povoação de Cardiga. A povoação não foi evacuada na sua totalidade. Fez-se evacuação também de algumas zonas mais isoladas e deu-se prioridade àquelas que são os cidadãos com dificuldades de mobilidade ou que estão acamados. Fez-se também a evacuação por prevenção da praia fluvial de Bustelim, onde foram evacuadas cerca de 60 pessoas. Skógareldar eru algengir í Portugal. Þar verður iðulega mjög heitt á sumrin og landið skógi vaxið. Tugir létust í skógareldum sem geisuðu á sama svæði og nú fyrir 2 árum. Bandarískur sjávarlíffræðingur hefur merkt 8 hvali við Ísland með Titankubbi sem skotið úr loftbyssu. Kubburinn safnar gögnum hvalina sem veita innsýn í ferðir þeirra og hegðun. Sjávarlíffræðingurinn Jacob Levinson hefur rannsakað hvali í Faxaflóa í rúm 10 ár í samstarfi við hvalaskoðunarfyrirtækið Eldingu og aðra líffræðinga. Markmiðið að öðlast betri skilning á hegðun hvalanna í flóanum. And so satellite tagging and the photo ID data from their whale watch helps us make an idea of how we should plan the ocean so that they best preserve whales. It's in our interest, right? It's in our business interest to make sure the animals that we depend on are protected, and both with climate change and with everything else there that threaten whales, data that we're collecting is important to inform marine spatial planning. Í þessari ferð hefur Levinson merkt 8 hrefnur og hnúfubaka með sérstökum Titankubbum. Kubbarnir eru sótthreinsaðir til að koma í veg fyrir að hvalirnir sýkist og síðan er þeim skotið úr loftbyssu í ysta lag húðarinnar. Tagging whales is an interesting thing to do. It takes a lot of patience. After the satellite tag is attached, there's a little sensor in it that detects when it's dry. So when the whale comes up, the sensor goes, hey, I'm dry, and the tag turns on and sends data to a satellite orbiting above. That happens in less than a second, milliseconds. But these tags are unique in that they don't really affect the whale. They might show a little behavioral change for a minute, but then they're like, eh, whatever. It's sort of like the same if I went up to you and just poked you for a minute. Tilgangurinn með rannsókninni að kortleggja svæði hvalanna, varpa ljósi á ferðir þeirra Faxaflóa og skoða hvaða áhrif bátar hafa á dýrin. Rannsóknin hefur meðal annars leitt í ljós að sömu hrefnunar leggja leið sína hinga til lands ár eftir ár af gildri ástæði. We want to know that we're not only are we not really impacting the species that we watch, but that we're able to contribute to their long-term conservation. That data can help inform why Iceland is a particularly special place. There are whales that we know well that those same individual animals migrate somewhere during the year, they come back and they come back to this specific place for a reason. It's because it's special. Oft er of mikil áhersla lögð á sálræna aðstoð fyrir flóttafólk, segja palestínskir sálfræðingar hjá Rauða hálmánanum. Leggja þurfi meiri áherslu á félagslega aðstoð. Fólk sem hafi lifað af hræðilega atburði sé yfirleitt mjög sterkir einstaklingar. Rauði krossinn á Íslandi og Rauði hálmánin í Palestínu hafa unnið saman í 8 ár. Á dögunum heldu 2 palestínskir sálfræðingar vinnustofur fyrir sjálfboðaliða og aðra sem starfa með flóttafólki á Íslandi og kynntu meðferð þar sem lögð er áhersla á sál félagslegan stuðning.
sem snýst styrkleika fólks og hæfni þess til þess að komast yfir áföll. It's not that around that people they are weak, people they are sick, people they are traumatized and we have to carry them and to provide mental health issue for them. I think that people they are resilient just with a little bit of help, just to integrate the psychosocial activities within the existing activities that we have, just to educate as much as we can the people who are coming from abroad, which kind of services we have and how they can benefit, because most of the time people they don't know. Þau sem hafi lifað af hræðilega atburði og ekki síst þau sem hafi komist alla leið til Íslands, oft langa og erfiða leið, séu yfirleitt mjög sterkt fólk. Even though they are suffering, they are actually able to continue to work if they're working or take care of their children. Einna mikilvægast sé að fólk upplifi að það tilheyri samfélaginu. The basic needs is feeling safe, is retaining that sense of community and rebuilding kind of the family support that they lost as refugees. It's easy to distribute the blankets, but it's not really easy to have people feeling warm. Borgaryfirvöld í Reykjavík samþykktu nýlega umdeilt deiliskipulag við Elliðaárdal. Hollvinasamtök dalsins hyggjast safna undirskriftum og fara fram á íbúakosningu. Deiliskipulagið var samþykkt í lok júní og hefur tekið nokkrum breytingum frá því vinna við að hófst fyrir 2.5 ári. Það hefur verið umdeilt og var afgreitt með 4 atkvæðum fulltrúa meirihlutans í borgarstjórn gegn 3 atkvæðum fulltrúa sjálfstæðisflokks. Hollvinasamtök Elliðaárdalsins eru andvíg skipulaginu teljað að rýra útivistarsvæði í Elliðaárdal og hyggja safna undirskriftum til að fara fram á íbúakosningu. Mest ber á 4.500 fermetra gróðurkvelvingum Aldin Biodóm. Þar á að vera hitabeltis gróður og matjurtarækt, auk grænnar og heilsutengdrar þjónustu. Búist er við að trekkjað ferðamenn. Glerkvelvingarnar 3 mega vera 9 metra háar. Hægra megin við þær er lóð Garðyrkjufélags Íslands. Þar má vera 500 metra skrifstofubygging 6 metra há og deilir sú bygging bílaplani með kvelvingunum. Á planinu verða 80 bílastæði. Vinstra megin við glerkvelvinguna á að rísa búsetu úrræði og vegum velferðasviðs Reykjavíkuborgar en illa hefur gengið að finna lóðir fyrir slík úrræði. Þar verða 15 íbúðir og 1 bílastæði fyrir hverja íbúð. Búsetukjarnin og skrifstofubyggingin verða með grænum þökum og eiga að falla vel inn í umhverfið. Lagðar verða 2 innkeyrslurinn á svæðið en aðrar breytingar verða ekki gerðar á gatnakerfinu. Á stærstu lóðinni helmingi svæðisins hafa ekki verið skilgreindar neinar lóðir og er uppbygging þar háð breytingu og deilskipulagi. Hjördís Sigurðardóttir frumkvöðul sem stendur að biódómverkefninu fagnar því að deiliskipulagið hafi verið samþykkt og segir það grunnforsendu fjármögnunar. Hún hefur fengið vilyrði fyrir rúmlega 200 milljóna framlagi frá fjárfesti og fundar með fleirum á næstunni. Heildarkostnaður við bygginguna á að nema 4,6 milljörðum króna og hyggst Hjördís fá helmingina að láni. Það er víðar en á Íslandi sem ferðafólk kvartar yfir háu verðlagi. Á grísku eyjunni Mykonos þurfa strandgestir að reiða fram jafnvirði næstum 30.000 króna fyrir sólstóla og vatnsflaskan kostar 1.500 krónur. Veitingahús á eyjunni eru að auki sökuð að svindla óspart á gestum. Þetta er Mykonos eyja, þekkt fyrir tæran sjó, fallegt umhverfi, frábærar strendur og himinhátt verðlag. Stjórnvöld á eyjunni leigja strendurnar út fyrir háar fjárhæðir. Einn leigjandi borgar 1 000 000 evrur í leigu, 140 milljónir króna. The beach starts from where the trees end and goes all the way there. Sem þýðir að það kostar ekkert smá að fara á ströndin hans. 200 euro, rent, plus whatever people drink and eat. And usually, how much do they spend? Another 300-400. Kristófor Rítís segir að hann rukki ekki fram úr hófi og að ríka fólki sem hann tali við segja að þetta sé ódýrt. Ferðafólk sem fréttamaður franska sjómannsins talaði við var hins vegar á öðru máli. I think that the beaches are very, very expensive. Why? Because we paid 150 for a place. Everything is more expensive. Well, like the beach prices, the food prices. Og ekki bætir úr skákað lögregla á Mykonos hefur ítreikað gert rassíur á veitingastöðum fyrir að rukka allt of mikið. 120 evrur fyrir 2 glös af freyðivinni og næstum 600 evrur fyrir 6 skammta af kalamari. Framferði sem ekki gott þegar stærstur hlutu efnahagseyjunar byggjist á aðsókn ferðamanna. We call, we go, the mayor goes, the council,
police sometimes to let tourists know where to go and not go if somebody is not good with tourists and not treat well. Á völlum í Svarfaðardal er að finna litla sælkerabúð og stærsta sólberja akkur landsins. Bóndin á bænum segir mikilvægt að þekking Íslendinga á lækningamætti jurta gladist ekki. Jörðina Velli keyptu hjónin Bjarni og Hrafnhildur árið 2004. Þar ætluðu þau að eiga sumarbústað og slaka á. Og svo fórum við að rækta jarðaber og þá þurfti að fara að selja þau og það þróast bara út í það að við erum komið með búð og vinnslu. Reksturinn hafi stig magnast og þau hafi vakið athygli fyrir sérstakt og öðruvísu vöruúrval. Við erum að reykja osta, við erum að reykta gæs og svartfugl og lunda og við erum að sólþurkan saltfisk og eitthvað sem er fæst hvergi annars þar orðið í dag. Hér á Völlum er líka þessi stóri sólberja akur og búast þau við nokkur hundru kíló uppskeru í haust og berin verða svo til dæmis nýtt í saftgerð og sultugerð. En hér var engin kvönn þegar þið mættuð eða hvað? Nei, það var engin kvönn á Völlum. Ég bara fór eitt haustið og náði mér í fræ og sáði kvönn og svo ég látið hana sjá hana sjálfa síðan. Og nú nýta þau kvönnina. Þau pressa hana og gagnast safin vel við þvágandamálum. Þá þurka þau ratið sem tilfellur og krydda með því kex. Hann segir að í raun nýti þau allt rat á einhvern hátt. Þá sé þau duglega nýta jurtir og nánast á umhverfi og Bjarni segir Íslendinga með að gera meira af því og telur miður hve mikið af þekkingu um mátt jurta hafi glatast. Það er öll líf í heiminum eru komin meira að minna af jurtum. Svo elting til dæmis, hún er rosalega góð til þess að byggja beinin. Hann segir að það sem hafi byrjað sem saklaus jarðaberasala hafi undið all hressilega upp á sig. Við þurfum að fara að stækka búðina til að koma fólkinu fyrir. Þannig að við erum svona, já, það er allt í gangi, það er búið að teikna það og við erum að fara í það hjá haustvondi. Og það er nú. Á morgun er svipað veður og hefur verið undanfarna daga, síðdegisskúrir suðvestan til, bjartviðri norðvestanlands og dálítil súldeðirigning austan til. En þar rofar til og styttir upp annaðkvöld. Elín Björk Jónasdóttir veðurfræðingur fer yfir veðrið að loknum íþróttum. Og það er Kristjana Arnarsdóttir sem fer með íþróttafréttir kvöldsins. Sundmaðurinn Anton Sveinn McKee setti tvö Íslandsmet í sama sundinu á HM í 50 metra laugi Guangzhou í morgun. Úrslitin réðust á opna risamótinu í golfi á Royal Portruss vellinum á Norður-Írlandi í dag. Kúluvarparinn Erna Sóli Gunnarsdóttir vann brons á EM undir 20 ára í Svíþjóð, úrvalsdeild karla í fótbolta, draumamark frá Harry Kane og fleira í íþróttunum hér rétt á eftir. Og þá skulum við rifja upp það sem var helst í þessum fréttatíma. Sveitarstjórnarráðherra telur að jarðasöfnun auðmanna á Íslandi sé fullkomlega óeðlileg, varðveita verði jarðir á Íslandi í eigu þeirra sem hér búa. Flokkur Volodymyr Zelenskís forseta Úkraínu og fyrirverandi grínista fær flest atkvæði í þingkosningunum þar í dag samkvæmt útgönguspá. Þetta í fyrsta sinn sem flokkurinn býður fram til þings. Breska olíuskipið Stena Impero er enn við bryggju í Íran og óvíst hvenær það verður leyst úr haldi. Stjórnvöld í Íran og Bretlandi virðast ekki þokast nær samkomulagi. Það er brot á starfsreglum Strætó að neita að hjálpa fólki í hjólastólu um borð í vagnana. Maður sem var neitað aðstoð segir að það hafi verið lítilsvirðandi að vera skilinn eftir. Bandarískur sjávarlíffræðingur kortleggur ferðir hnúfubaka og hrefna Faxaflóa með gögnum úr Títankubbi sem festur á hvalina með skotum.